seconds, 4. Naka-defensive ako. Defensive shoes and defensive everything. Tara, snap mo na to. Wait. Okay, wait lang. Wala akong shoes pare. Ang shoes ko ay defensive. Gago. Gilang. Pud up. Nakapod na ako. Ayan na, pre. Unahin mo yung healer. Nakamark na yan, oh. Wait lang. Where's the fucking healer? Nag-OC kayo? What you doing there, bro? The fuck? Heal. What? You ate the blazing. Loot nyo yan. Continue. Kahit muna. Let them come. Sino mamatay? Wala, si Sige, Yuri. gago, napasok. There you go. Ano? Blazing. Fuck! Sige, bay kayo. Oh. Damage. Dropping defensive. Okay. May defensive tayo. Go. Brawl. Ayan yun. Nerf yan. You can delete. Okay, I snared. Healer. 3, 2, go. Bigyan ka ng cast time mo, pre, para magsabay-sabay ng drop. Pulas! Ang inang bubong blazing natin doon, gago. Go. Bilang yun, oh. Gago! Tara, ilo. Nice. One down. Let's go. Ayun na. Sige. Gago ko! Tatakbo na to! Sige. Parang anak. Gago! Go. Patayin na yan, eh. Ito nasa ano? Ito naka-fire. Itong naka... Uy, gago may may nakisong pre. Kilit the healer. Ayun, nasa likod yung healer. Sige, pwede mo. Hindi akong papatay niya kahit i-brawl ako niya. Puta ka na kahit bukas pa. Oh, Energy papatay ka na ngayon. energy ko. Eh, lain yan, nag-out yan, oh. Eh, boy, Kill nyo sa akin! Ayan. Patayin na tong Gilang. Ayan na. Sabi mo, magdadrop ka ng snare, Fred. Para Okay, magsabay-sabay. dropping snare. Go. O, diba? Ay, suwa. Isang drop na yan. Tangina nyo, ah. Wala akong energy, pre. Yun ang problema. Wala akin, pre. Ayaw no na ubos. Nangyari, di ba naubos? Kahit sa natin. Go. Tangina nyo, ah. Goodbye! Takbo! Ang inubuhan, putang ina. Ano yan? Farm, di ba? Parang What the yung loot split yan, guys. Oh my god. Mount up yung nasa likod. Paano yung back? Mount up yung nasa likod. Gago? Go, Iboka, go. Dito na ba? Suicide. Okay. Ayan, paldo.